bos-bos, jumpa lagi dengan saya channel Moldi Segi. Kali ini saya akan pergi ke kampanye PDIP yang diselenggarakan di Lapangan KONI Sario Manado. Mar kebetulan kita hari ini agak sedikit terlambat karena acara sudah dimulai sejak jam 10 pagi. Ini kita baru mo pigi, so jam 2.30 sore. Mungkin kita so nyanda riki pa Pak Ganjar, mar kita mo suka pigi bauni konser. Kebetulan tadi, bos-bos, kita ada pesan ojek online, mar ojek online bilang dia nyanda bisa antar sampe di lokasi karena macet. Mar kita bilang antar jo sampe di muka atau di depan Manado Town Square. Nanti kita iko di lorong samping Holland Bakery. Bos-bos lia, ini so jam 2.30 sore, mar kondisi jalan masih macet. Ini saat ini kita so mo ada di muka Mantos, mar suasana di jalan ini atau Jalan Boulevard masih dalam keadaan macet. Bae ada pigi, ada pesan ojek online. Bayangkan kalu nae oto, tempo apa mo sampe di lokasi. Hele ada nae motor bagini, lama baru mo sampe di lokasi. Itu pun bukan di titik sebenarnya, hanya di muka Mantos. Kong kita mo bajalang ka lokasi le. Jadi tadi sejak maso Boulevard, kendaraan-kendaraan, bis-bis sudah terparkir hingga sampai di depan Mantos. Karena lokasi yang di Lapangan KONI sudah full. Jadi kendaraan-kendaraan terpaksa harus parkir di sepanjang Jalan Boulevard ini. Sadiki lagi kita so mo turun, kong so mo iko tu jalan yang ada di sei atau di samping Holland Bakery. Sekarang, bos-bos, kita so ada di jalang mo maso di Lapangan KONI. Kebetulan kita da baku dapa deng orang-orang sebagian so mo pulang. Mungkin dorang mo pulang ke tampa-tampa yang jao. Oh ya, bos-bos, saat ini walaupun sudah banyak orang yang sudah beranjak dari lokasi ini, tetapi masih banyak sekali juga warga atau simpatisan PDIP yang menonton konser. Kebetulan saat ini ada Once Mekel yang sedang menyanyikan lagu. Saat ini, bos-bos, masih terlihat bendera-bendera partai pendukung calon presiden Ganjar Pranowo. Kalau kita tonton video yang di-upload di sosial media, baik itu yang diambil dari drone maupun dari depan, luar biasa pendukung calon presiden Ganjar Pranowo yang datang ke lokasi ini. Full dan memacetkan sebagian jalan-jalan di Kota Manado. Ku janjikan aku. Mana semangatnya Manado? Ku janjikan aku. Ada. Yang penuh dengan toleransi. Ya, betul. Karena itu torang jaga pemilu tahun ini. Begini itu lagu. Coba tangan di atas semua. Namaku Bento. Mobilku Bayer. Orang memanggilku bos eksekutif. Toko benar, atas gaya. Wajahku ganteng, banyak simpangan. Sekali mau selamat pagiku. Masih tipu-tipu, kelas seribu, kelas jodoh, itu kantong sampah. Siapa yang mau datang padaku? Sudah aku tiga kali. Namaku Bento, mobilku banyak, harta melimpah, orang memanggilku Toko. Pemimpin yang melayani, memberi bukti bukan cuma janji-janji. Dialah AAS, Apriano Ade Saerang. Masyarakat Kota Manado, mari torang coblos nomor 6. For DPRD Provinsi Sulut, Apriano Ade Saerang, nda mo lupa. Inga jo dulu nomor 6, pasti torang nda mo manyasal. Rekam jejak so jelas, berjuang tanpa batas, dengan moto Mapalus Pendidikan. Sudah terbukti dan pasti siap melayani, peduli kesehatan, peduli masyarakat kurang mampu. Jangan lupa nomor 6, Apriano Saerang. Sudah terbukti dan pasti. Apriano Saerang. Sudah terbukti dan pasti. Jangan lupa nomor 6, Ade Saerang, dia religius dan murah hati. Itulah AAS, Apriano Ade Saerang. Jangan lupa coblos nomor 6. For DPRD Sulut, for Manado yang lebih hebat dan sejahtera. Torang yakin, torang gas, for AAS gas full, nda usah ragu, Apriano Ade Saerang, nomor urut 6. Rekam jejak so jelas, berjuang tanpa batas, dengan moto Mapalus pendidikan. Sudah terbukti dan pasti siap melayani, peduli kesehatan, peduli masyarakat kurang mampu. Torang deng Ade Saerang. PDI Perjuangan. Jangan lupa nomor 6. Torang deng Ade Saerang. Saerang. Torang deng Ade Saerang, pemimpin yang melayani. Oh ya, bos-bos, kebetulan saya punya video yang tadi sebelum saya datang ke sini. Jadi pas masih ada calon presiden Pak Ganjar Pranowo. Ini, bos-bos, lia jo ini. Memang benar lautan manusia, fenomenal. Full dengan manusia. Merah membara di lapangan KONI Sario Manado. Ini bukan editan, bos-bos, karena ini video asli. Mapalus pendidikan sudah terbukti dan pasti siap melayani, peduli kesehatan, peduli masyarakat kurang mampu. Jangan lupa nomor 6, Apri.